reka n'umunezero ntangerewe byo gusubira ku bana namwe mwe banywanyi bakunze bacu mudahengeshanya kudukurikirana no kutwumviriza muherereye igihe no ku migabane itandukanye muri mu bihugu bya kure mu makungu ya kure aba ari ku mugabane w'abanyamerika muri leta zunze ubumwe z'abanyamerika nyine muri canada mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburayi mu bihugu ubufaransa ububirigi ubwongereza mu budage mwese mudukurikira muherereye muri osita abari ingaho muri aziya umani katari na Arabia ya sawudite mwese mwese mudukurikira muherereye mu bihugu by'ibibanyi mu buraruko mu rwanda mu buseruko muri tanzania mu bumanuko muri zambia no mu burengero ngaho muri kongo repubulika y'intwara rusange ya kongo mwese mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu burundi intara amakoma imitumba ubucimbiri imisatsi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri mwese wese adukurikirana aherereye mwese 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 ndabahaye kade fyonda sabusikurayibe ntibukoreshe ururimi rw'icongereza canke ntibukoreshe ururimi rw'igifaransa fyonda sabone nta muraca ujya nkahe iburyo urafyonda ni uko akantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro duto umwanya ku mwanya bizoje bikugera ko aho ujya hose ku isi amakuru adzindukiye ngaha mu gihugu cyacu Burundi hari katuyatangurire mu mutekano hari umunyagihugu wo muri zone ndava komine uganda ngaho ni mu ntara ya cibitoki yaraye ahagaritswe n'abasirikari mu guhagarikwa n'abasirikari gushyikura ubu abiwe ntibazi iyo abo basirikari baciye bamujana baratekewe n'icobagobo ko uyu uwabo ashobora kugandagurwa umwanya n'umwanya ni mu gihe hejuru iminsi ariko harakogwa uruhigi rw'abanyagihugu b'abaseneri abaseneri bashyigikiye umushinga amateka agatogwasa barabandanya gukora gukorerwa uruhigigemino imihingwa yose y'igihugu aho bari ko baragenda babagiriza ko bashaka kugumuka ko kandi bari ko baracyoza inzego inzego bavuga bacyoza ni ibyashyizweko n'ubutegetsi bwa sen dede aho dede ko kuri uyu wa cumi ntwarane muri mwaka w'ibihumbi bibiri mirongo ibiri na kane ni igihe izo nzego bivugwa ko zashyizwe ko rero n'ubwo butegetsi agato rwaza n'abamwegukira cyangwa abamukukira bavuga ko ibyo byakozwe ari ukubasamburira ari ugucyoza inzego zishyiriweho ko n'inyankamugayo abaseneri bashyigikiye umushinga mateka onorabure agato rwaza amakuru yo kwizigira makuru dufise amakuru nuko abo mu mugambwe wa CNR cyane cyane abo begukira agatorwa sa bakaba bari kuvuga ko abo batowe bashinzwe ko batarongoye umugambwe seneri ngo bazogende bashinge guhabwo bashake yabo seneri apana seneri ya rwasa ngo ibikorwa bagize perimananse baciye bagenda biyubakira ngo ntibazozinjiremwo ngo kuko inzu ni iz'abasenyeri inyankamugayo nyazo zishyigikiye umutama agatogwasa ngo niba nabo bumva bakudze bazo ngende bakubake ngo wabo abe arizo bazukoreramwo ibintu bibandanya gukomera cyane rero ngaha mu gihugu cy'uburundi umukuru w'igihugu varisitonde yishimiye abenegihugu gihugu bariko baririra baraboroga amosozi arakoroka ni mu gihe ngo hari amajambo ahejeje gushikiriza ngo bikayibonekeza ko ayo majambo ari ibihushane nk'abanyagihugu bararira ko ngo basa nk'aho bayobowe n'indongozi zitazi aho ziri ko zirajana abenegihugu zitazi aho ziri ko zirarongora abenegihugu amakuru arimo agenda avugwa ngaha mu gihugu cy'uburundi rero ibintu bikaba bibandanya gukomera cyane umukuru w'igihugu varisitonde yishimiye mu majambo yagiye agenda arashikiriza ahubwo ngo aheruka kuvuga ko noneho ubu ngo bwabaye paradizo ibyo ntibyatunguye abenegihugu cyane aho umukuru w'igihugu barisitonda yishimiye atinyuka kuvuga ko arongoye igihugu cya paradizo arongoye igihugu gifise abanyagihugu banezerewe ku isi ngo biraryohe kurongora abantu banezerewe ngo ntanzara nta kigoyi iri ngaha mu gihugu cy'uburundi ngo umukuru w'igihugu arimo arabwira ngo abahunze ngo ababo babahamagare mu rurimi rw'igiswahili baze ngo baze mu gihugu cy'amata n'ubuki baze ngo mu gihugu cy'abantu banezerewe ni mu gihe ibifungugwa biri bwo birabyimba umunsi ku munsi umwanya ku mwanya yewe amakara ikibazo cy'amakara umufuko umwe w'amakara uri ko uragura ibihumbi ijana na mirongo ibiri ibihumbi ijana na mirongo ibiri by'amahera y'amarundi ibintu biraboneka ko bibandanya gukomera cyane ibifungugwa biratsimbye twarababwiye bimwe bimwe mu biciro uko byagiye biduga ibiciro by'ibifungugwa bitandukanye yewe n'isahani imwe mu mazu y'uburiro yahora igura amahera ibihumbi bibiri yaradutse ko amahera amajana atanu ubu iri ko iragura ibihumbi bibiri n'amajana atanu ariko umukuru w'igihugu barizitonda yishimiye arabandanya we kuvuga ko igihugu kiri ko kiraba paradizo ni mu gihe we yaciye avuga ko ibyo kuvuga ko abantu bashonje abantu bishwe n'inzara nshange na kigoyi atabyo yumenya ngo kuko we mu masitoke arafisemo byinshi yasitotse amasitoke yiwe aruzuriranye ibyo byose rero ngo bikaboneka ko umukuru w'igihugu atazi igihugu atwaye atazi abo atwaye atazi abene gihugu atazi abarundi ukungene n'ingorane bafise muri kino gihe cinzara na kigoyi iri iraca ibintu ngaha mu gihugu cy’u Burundi. ariko umukuru w'igihugu we ahora yibonekera agaragara yanezerewe ariko aranywa amayoga n'abandi bategetsi biwe basangira umutungo w'igihugu mu gihe abanyagihugu banaho nikora bo bababishwe n'inzara urushigumiye ku munwa atakwikora ku munwa nyine ataca bafise bafungura ariko ni mu gihe na none umukuru w'igihugu ni mu gihe kandi umukuru w'igihugu hari aho yigeze yumvikana mu majambo yiwe ariko aragira abayobozi batandukanye ko aba nibataraba neza ntibadakorera abenegihugu ngo babafashe mu kwiteza imbere abenegihugu bose bashobora kujyaho kwicwa na kigoyi bagaca bagata bakomoka bagahunga aho yavuga ko bayakobo ngo bomowe n'inzara muri bibilia ngo n'abayobozi basome bibilia barabe ukungene ngene inzara ishobora gutuma abanyagihugu bashobora guta bakomoka bagahunga bakaja mu bihugu bitandukanye umukuru w'igihugu varisito ndayishimiye yavuze ko umurundi atanezerewe nguwo ari umuja wemeye kuba umuja wobw'ubutegetsi bw'u rwanda ngo ni umuja w'igihugu cy'u rwanda ngoboni we mu rundi avuga ko atanezerewe ni mu gihe abanyagihugu bo babona ko ivyoumukuru w'igihugu varisito ndayishimiye avuga ari ibihushane cane cyane rwose kuvuga ngo ni abaja b'igihugu c'u rwanda nkaho igihugu c'u rwanda ari umukoroni w'igihugu Burundi ivyo bikaboneka ko ari ukubesha ari ikinyoma cyandayishimiye ibinyoma aba agenda ashikiriza bikaba byaratangaje abenegihugu umudamu agatogwasa we yavuze ko aho kugira ngo bajye gusambura umugambwe wiwe wa seneri ngo umukuru w'igihugu yoke abaye yiyicarira inzo ngorane n'ibibazo abarundi bafise kugira ngo zitoregwe umuti urama ngaha mu gihugu cy'uburundi kugira ngo amakuru umwe ni nkaya zo gushyikira shyonda sabusikurayibe niba ukoresha ururimi rw'icyongereza cyangwa niba ukoresha ururimi rw'igifaransa shyonda sabone h'amara cujyangahe iburyo urabyonda kwako ako kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bikugera ko aho izuba uherereye hose ku isi